Hello, bo aini YouTube channel nai ye tongnai rao, nrao joto no aini khaphang khakchangmo hambai yaphaih ou. Akhe tini ni kautma thai thainoi chung uchih ha khnalaiphi nai khupo abo, khnalai ni skang wo nrao joto no je nai ye tongnai rao, nrao no aini bo channel no taoh wo krung ri ye subscribe khe ya khong khe subscribe khe di hing ye nrao no ma kabo phi ou. Akhe tini ni kautma wo chung halai na, tini ni kautma wo chung skang poila wo khnalai na, bo khe ba le bo Iran haktor wo taoh wo, taoh khe taoh wo phehlai ye, aro ni, Iran wo tongnai public rao bai akhe aro ni hatuinai rao taoh wo phehlai ye, taoh wo thoi thang bodei khe onglai tongmo ni kautma wo chung khnalai na. Akhe laithanai aini video wo nrao nuhlaipai na, aro wo ma jama taoh wo onglai tong, aro wo, je hatuinai rao ni sahka wo brao, hatuinai rao ni sahka wo aro tongnai rao brao ni khadumo, akhe brao ni khasouh ya ongmo ma brao phnuhmo man kautma wo. Akhe abo bai krunglai ye no tini khnalai nai. Abo khe ba le bo sei taoh wo miya wo bodei khe ye khupo kasa ye phaiphi ou, bodei khe ye brouh sroh thoi thanngmo joma wo khrouh rza broi khrouh chi khrouh douh, 416 brouh thoi ha hing ye sa ou Iran haktor wo. Bo thoimo khe ba le aro wo hatuinai rao sahka wo je aro tongnai public rao brao ni khasouh ya ongmo ma brao ni keha khasamo phnuhlaimo abo protest khelai thing yo se thoi ou hing ye khupo phai ou. Akhe abo protest khe amo ni kautma wo pho ang laithanng di sa ha, are pho abo protest khemo khe bodei ong se, bo laithanai September tal ni sal chidouhma, brao wo thoinaima broi keha bosi khol bosi noi nima Mahsa Amini hing ye nai no aro ni siphai rao brao rom tinang ye abo khe saltham ni yakgu khe bung thoi thanng khe bini thoimemo abo ni baoh panda wo aro je ha wo tongnai rao brao no khasa ye bini baoh panda wo, khadumo phnuhlai ye hatuinai rao sahka wo, siphai rao sahka wo bodei khe brao khasalaimo phnuh thing yo abo ha baihkhlai ye phathar baihkhlai ye phnuhlaimo ma, aboro se bosuh khe taoh wo phehlai ye tini yo khrouh rza broi khrouh chidouh bodei khe ye thoilai thanng mi are hing ye sa ou. Akhe bo ma brao khadumo phnuhlaimo khe ba le baluh ha, akhe bo ma khe ba le Iran haktor manang wo, abo country manang wo se bodei khe ye brao protest khelai ou are hing ye sa ou. Akhe bo ma khe ba le tini yo, barksung ha pho no thaoh ya ong thanng ha, tal noi se thaoh ya ong ye thanng ha brao ni khadumo phnuhmo himba tini krung yo pho brao thaoh ya khou, abo ni baoh panda wo se tini yo bo khe ye brouh thoimo bo sa ha khe kasai phai ou. Akhe bo khe no taoh wo Iran haktor ni khupo wo le aro haktor manang wo le country manang wo bodei khe se taoh wo khupo ongsa ye phai ou. Akhe phai di taoh wo tre thaiha khupo chung khnalai nai, abo khe ba le bo mdu sal wo ongmo man kautma wo se, bo mdu sal wo laithanai ni bo mdu sal wo US ni keha crucial, bo khe ba le ma hing nai kaulai thing yo tuimo ma de hing nai, bo jama rung ktor ongnaima South China ni tuima South China Sea wo bo hahphai ye thanng mi, aro samo hahphai mi, aro nuh mi hing ye brao, khupo bodei khe phai ou. Aboro wo phai ye tini yo South China ni keha spokesperson bung khe aro ni command ong ou, Tian Junhi hing ye naima bung khe sa ou, US rao le bo China ni, brao ni fine akhe brao ni drao tonma security ni baoh panda wo bo rao no pah ha no nosto khe mi se ong ha hing ye bung khe sakhlai ye khnari ou. Akhe bo China ni siphai tre abo ni baoh panda wo bo khe ye US ni, rung ktor aro hahphaimo ni baoh panda wo tini yo brao khe ba le China ni siphai khe abo bung khe high command bung khe ba le sakhlai ou, tini yo aro area wo brao kauma salaipai ha, khe aro wo China ni siphai rao le aro pah ha tikna ongsaopai ye, bodei khe ongsao ye tong ha hing ye bodei khe sa ou. Ma mi sing khe bo US ni, rung gbangma bo thaiha ktornai pho hahsing ong khe bini loge wo tre gbangma khe aro bsing yo hahsing ye thanngmo ni baoh panda wo brao tikna ongsao ha hing ye bodei khe khupo kasa ye phai ou. Akhe abo mung thaoh ya ye bo US rao brao khe ba le bo laithanai bosi rao wo pho no aro wo warship hing yag ou, akhe bo khe ba le ron relai thing yo ni tui yo ni keha, rung ktor ongnaima, bo khe jurdo relai thing ron relai thing yo, brao khnang ye tuimo ma, abo ma rung pho no aro hahsoing mi, bo lai thanngnai bo si yo pho no bodei khe se abo dei hah ye laiso ye bodei khe hah thanng ou hing ye sa ou. Abo ni baoh panda wo China rao khe ba le brao ni ha aroi, brao ni tui aroi yo bodei khe US rao hahsoingmo ni baoh panda bari chá ya hing ye brao khe tikna ong sao ye, bodei khe khemo le, bodei hahphaimo le saing ya, are sing khe allowed ong ya man no bodei khe hahphaimo le gothe ya hingmo ma brao khe sa ou. Are ong khe US rao khe abo no tui ye brao khe tma saphi hing khe bo le, brao ni ha aroi ya, brao ni tui aroi pho no ong ya hingmo ma se brao le sa ou hing ye taoh ni jora le khupo bodei khe ong ye tong ou. Khe tini ni khupo le bsa no ong ha, nrao nai ye tongmo ni baoh panda tre waiha nrao no khaphang khakchangmo hambai mai ye phaiphi ou. Akhe nrao taoh wo krung ri ye bo channel no subscribe khe ya khe, khe ya kho ong khe subscribe pho no khelai di hing ye nrao no ma siri ruhphi ou. Akhe uaingsouh ye bo no share pho no khe kruhlai di, ma mi sing khe bo khupo thaiha thai noi samo. Tini yo chini Bru je siya rao pho no tongpaimo ba brao pho thaiha thai noi bodei ni ha ni kautma no brao pho si mai na dei khe ye nrao no ma kabo phi ou.